Жакъасеб къуялъ умматалда тӀад бугеб проблема кӀиго жо буго. Бусурбаби мискинго гьечӀо. Бусурбабазухъ гӀарац буго габуни бахун. Щайин абунани, нилъеда бихьула чӀараб месед абулеб нарт жакъа бусурбабазда гъуркь гурищ бугеб. Гьединанго цоги-цогидал гӀурал, щубал, ахал бусурбабазухъ гурищ ругел, бусурбабаз гӀумру абулеб, жакъа къуялъ бусурбабазул бугеб проблема унти гьеб ккола жагьиллъи. Жагьиллъиялда цадахъго тарбия гьечӀолъиги. Гьеб кӀиго жуялъ бусурбаби гьаруна хутӀаралги нахъе улеллъун, ва гьелъие хӀаракат бахъана диналъул тушбабазги нилъ жагьил гьаризеги тарбия гьечӀеллъунги рукӀизе. Ва гьелъие хасал асбабалги хӀалтӀизаруна, чанго сунат цебе ницо гӀараб каналалъухъ балагьидал, дуба цинги дискуссия ине букӀана, дуба абураб рагӀи ккола, гӀараб улкабазда жаниб кечӀ-макъаналъул каналал лъабго нуха цӀикӀкӀун вугила Евросоюзалдасаги. Щегъол, щегурелъидал нилъ тӀоцебесеб гӀелму рагӀичӀого рукӀизе, кӀиабилебги гӀибадаталде рагӀичӀого рукӀине, гьабулеб бугониги гӀибадат жагьлуялда гьабизе букӀине, лъабабилебги нилъ рукӀине дуниялалъул ургъел гьечӀелъун. Гьеб бицана нижее ниж лъаратӀа ругел заманиялъ, цинги Къамилухъ абулеб русдал бугавулас лъабго-ункъо русу асда гъоркье кколеб, русдал турбаги багьун, гьеб къачӀалев жив вугеб маха гӀадан чи къватӀив вахъулев вукӀичӀила гьеб гьабиз, жодоего лъин гьабиз. Жинда цуяс абунила русулъе ток сун ккезабе. Жинца ток сун ккезабунила русулъе, цӀунцӀраби гӀадина тӀохазде рахъанила, ще телевизор хӀалтӀуларелъидалха. Телевизор хӀалтӀичӀеб маха тӀохахъе рахъанила, сериалал чӀула цинги, чӀеларищха? Концертал чӀула цинги. Гьеб жакъа умматалде ккараб унти цо. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола тарбия гьечӀолъи. ХӀакъикъаталда исламияб дин ккола дину тарбия. Исламияб дин ккола динул ахлакъ, ахлакъазул дин. ГӀайшатица абураб ккола, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасул тӀабигӀат Къуръан букӀанин абун. Нуеца халабеха жакъа нилъехъ балагьун щиб дин гӀадамаз бусилеб? Букьа рахъ бусе нуецах. Просто нижее цинги нилъго реццизе букьуларо гуро вугев, дун вугев ватӀан беццизе букьуларо гуро вугев, хӀуббул ватӀан минал иман абула, ватӀан букьи иманалдасанин абун. Амма дицаго дунго вецциялдаса чияца вецци лъикӀ гьечӀищ? Кида лъизагӀан нилъ рукӀине нилъецаго нилъго реццулел, нилъ те цогидаз рецциз. Цогидаз нилъ реццараб махалъ руххел бачӀул. Мунго дуцаго веццуге, чияца веццизе те. Гьеб жакъа къуялъ нижее къварагӀаралдасан нилъ рукӀине, хӀакъикъаталда чияца нилъ реццулелъун. Чияца нилъ реццизе кканани, нилъеца нилъ ругев ватӀан гьабизе ккола нилъер умумуз гӀадин адабазулги, берцинал тӀабигӀатазулги, ничалъулги, намусалъулги цӀуралъун. Ругищ нилъ жакъа гьедин цӀураллъун? Бихьинал русани бихьинал ругищ дол нилъер бихьиназда релълъарал, дунги тӀуцеве авун? Руччаби русани руччаби ругищ нилъ дол, нилъер руччаби дол руччабазда релълъарал? Балагье цо 50 сунат цере рукӀарал руччабазул ретӀа-къаялъул суратги жакъа нилъер руччабазулги, бихьиназулги лъураб папахаги тӀад бараб ханжарги жуго къвакӀараб цӀун гӀадинан балагьараб маха чи хӀинкъулев духъан ругищ нилъ гьединан? ГьечӀеб маха сундулха нилъеца бицил? О чём можно разговаривать? Гурищха? Сундул бицила? Гьелъ нилъее дуба мух-муххил, дуба умумузул, домаха букӀараб мух-муххил бициялдасаги, нилъерго рукъуб гьитӀинаб бугониги цо мух-мухида рачӀаби лъикӀ гьечӀищ? Бицун долъги нилъ гӀурцӀиларо, гӀурцӀилищха? Гьеб, вацал, жакъа нилъее къварагӀараб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ гъоб гӀелму бусулеб заманиялъги, цуяс гӀелму бусула интернеталдасан, гьасда абула Гугл шайх абун. Цуяс гӀелму бусула скайпалдасан, досда абула скайп шайх абун. Нилъеда лъазе ккола гӀелму, гьеб кколеблъи диналда хурхараб, гьеб кколеблъи инсанас мухӀканлъи гьабизе кколеб жо. Нужеца халабе, цониги чиясе нужее операция гьабизе бокьинищ, хирургический тӀехьги цӀалун, хирургасухъ цӀаличӀев чияс? Нужее цонигиясе бокьулар. Нужее цонигияс операция гьабизе бокьинищ, скайпалдасан цо хирургас нужедаги малъун, бокьилищ? Бокьулар. Гьелъ гӀалимзабаз хъвалеб ккола Ибну Сириницаги, ал-Имаму ШафигӀиясги: «إن هذا العلم», гьаб гӀелму, «دين», дин буго, «فانظروا», нуж балагье, «عمن تأخذون دينكم», лъидаса нужеца нужер дин босулеб бугеб абун. Дин гьеб нилъеца мухӀкан гьабизе кколеб жо, диналъул вацал. Букьа-букьарал источникалдасан босулеб жо дин гьечӀо. Гъодин босараб маха нилъер обществоялда бардак лъугьула. Бардак лъугьинчӀого букӀине ккани, бихьизабураб нухдасан босизе ккеларищ нилъеца гъоб? Кколелъидал. Нижеда рекӀедаса уларо, цояс тӀехь хъван бугоан, цо лъикӀал чагӀаздасанин абун. Дов живго хъварав чи жагьил чи вукӀин вихьулев вукӀана, щай, لسان الحال أنطق من لسان المقال. Гьаб заманго букьа-букьарас тӀехьги хъвала, букьа-букьарас фатвабиги кьула, отчет гьечӀеб заман буго гьаб, щай, исламалъул цензура гьечӀеблъидал. Цензура гьечӀо, рекӀеде ккара-ккарас рекӀеде ккара-ккара гьабулеб жо буго гьаб. Доб тӀехь нижеца цӀалидал доба дос хъвалеб бугоан, гьев чиясул калам релълъулила Бетховенилги Шопенилги симфониялдайилан. Ягъари, гьав Бетховенги Шопенги гурунани, тӀокӀалъ мисалалъе чи гьечӀогойищ вугев? Гурищха? Бетховен щиб гьабулев, Шопен щиб гьабулев? Гьабщинал диниял тӀухьдул цӀаланиги, дида жеги цониги гӀалимчияс Дагъистаналъул рукӀа, цересел гӀалимзаби, гӀарабазул рукӀа Бетховенги Шопенги мисалалъе вачараб бакӀ батичӀо. Цинги жиб-жиб жо лъугӀанщинаб бакӀалда скрипкаги кӀиго гӀучӀги бахъунги буго. Цогидазда Аллагь, МухӀаммад, ла илагьа иллаллагь хъванги букӀула. Гурищха? Гьелъ гӀелму сикъат бугеб бакӀалдасан босизе ккола, вацал. Гьеб дие нужее цинги абизе букӀаралдасан. ХӀакъикъаталда гьедин гьечӀунани, жуба-гъубайги, фитнаги, фасалъиги лъугьула. Гьаб дуниялги лъабго жоялда бан бугин абула: гӀалимзабазул гӀелмуялдаги, сахаватал чагӀазул сахаватлъиялдаги, мискинал фукъараазул дугӀаялдаги. ГӀалимзабаз гӀелмуги кьезе ккола. ГӀалимзабаз гӀелмуялъул бичӀчӀиги кьезе ккола, лъайги кьезе ккола. ГӀемерисеб нилъер молодёжь гьадинан хьвагӀиялъе сабаб нижеца рикӀкӀула гьеблъун. Гъол кьулелги ру, дица киназго кьуларинги абуларо, амма нилъеда лъазе ккола, нилъеда тӀаде бачӀулеб жагьлуялъул карачелалда рекъараб нилъеца гьабулеб даруги букӀизе кколеблъи. Гриппалъул осложнение цӀикӀкӀараб махалъ нижеда цояс абуна B6 гьабула, B5 абулеб укол гьабула. Амма авалалда бугони, один, два, триги бегьулин абун. Гьелъ нилъецаги гъол стадияби цӀунизе ккеларищха, вацал? Гьаб буго ахир заман, кисана хунго тӀаде фитна бугеб. Валлагьи, коммунистазул замания цохӀо Ленин абун чӀаго вуго абун ахӀулеб букӀун батани, гурищха, жакъа къуялъ гъол кӀуча-кӀучарал азарго балагьалу тӀад. Интернет балагь гуребищ бугеб? Ясазухъги васазухъги телефон бугеб, кинабго чуруклъи гъуба жанибги, хъахӀбалъиги дуниялалъул рукъуйгищина хъахӀба гъуя жаниге. Дуниялалъул рукъугущина кучӀухъанги гъуба жанив вугев, цӀугьурги гъуба жанив вугев, наркоманги гъуба жанив вугев, битӀарабу лъикӀабги гъуба жаниб бу. Амма тарбия кьечӀо нилъер, нилъер наслабазе, нилъеца гъол кире инел гъол? Квешарахъал инарищ гъол? Ине ругеллъидал. Цинги хъизан гьабичӀев гӀолохъанчиясда гъура ругел, цинги къварагӀел гьечӀелха, чуру-чурукал жал видеобазда рихьарма, сураталцин гурелха. Рихьарма гъов чи букьараб квешлъиялде ине хӀадурав вукӀинарищ гъов? ЛъикӀа хӀалас гъосда цӀа бакарамах. Гьаб заманиялъ фитна, дов коммунистал заманиялдасанги миллионуха цӀикӀкӀараб буго, нилъ хӀажаталги ру миллионуха нилъеца нилъер наслаби цӀунис. Домаха анкьго-микьго лъимаде тарбия бигьаго кьулан, жакъа цо лъимаде тарбия кьезе кӀулеб буги? ГьечӀеблъидал, цо лъима тарбия кьезе кӀулеб, щай? Балагьал цӀикӀкӀарал рукӀиялъ. Гьел дир гьари бу нужеда, нужеца нужер наслабазе бичӀчӀиги лъайги кье. Хасго динияб бичӀчӀи-лъай гьечӀунани, дуниялалъ чи нухдаги вачуларо, вацал. H2O лъана, H2O лъана, Архимедил теория лъана, лъелъе гамачӀ рехараб маха бучгинсалъи чвахулин абун, гьел щибха кьелеб чиясе живго лъалев гьечӀун. «من عرف نفسه عرف ربه», живго лъараб маха Аллагь лъалин абун. Жиндирго напс лъазе ккола, жиндирго напс лъангутӀиялъ нилъ жагьилал лъугьана ще, ле, дир гӀакдадаха Аллагьилан хъван бугеб, ле, аб ханидаха Аллагьилан хъван бугеб, ле, аб ччугӀидаха Аллагьилан хъван бугеб. Цояв вачӀунев нижехъе, жиндихъ ччугӀа бугила, гаргадулеб ччугӀа, унтарагӀи букӀунатилаго. Я вац, гьаб нилъер лагаялда Аллагьилан хъван гьечӀеби, гьаб кверазда Аллагьилан хъван гьечӀеби, гьаб махлукъат, гьаб беразда Аллагьилан хъван гьечӀеби. Чанго тонна къуялъ кьабулеб цингиха ракӀ инсанасул ункъоги нусгоги нусиял хадур сонубаз къасигъат чӀечӀо хӀалтӀулеб букӀулеб Аллагьилан хъван гьечӀеби, чанго литраялъулха, чанго литраялъул лъел очистка гьабулеб кӀиго гьадинасебха гьанал кесек почкабазда Аллагьилан хъван гьечӀеби, ав хӀелкил къалмазда Аллагьилан балагьулев вуго, ганчӀида Аллагь валагьулев вуго, ле, духъго валагьи Аллагь, дулъуго, духъ кинабго Аллагьас вижун мун хӀикматала. Бевлариле? Жагьиллъи. Цинги цуяс ватсапала сурат бачӀине буго, цинги цо пуланаб дашиб гъежалъул бахъун, гьаб бахъун, доб бахъун, гьаб жо щиблен кколеб. Валлагь, вац, мун вали вугин абулев жо бугил абун абха. Вищин гьостабилихъ. Я. Гьедин жо буго, вацал, гьелъ нуца кӀванан тарбия кье нужер наслабазе. Цинги гьеб наслабазе тарбия жо кьечӀунани, нилъеца Дагъистан лъикӀалде бачулар. Диналъул къиматги букӀизе ккола. Дагъистаналда къуйдаса къуйде диналъул къимат хулеб буго. Дица щиб абулеб хулеб бугин абун. Щайгурелъидал, букӀараб русулъе цо мадрасалъ лъугӀун чи вачӀанани, гьеб русда цев чи кӀудо гьавулищ? Суал нужее. Амма бухги ккун цев гӀодуги тӀамун, медалги бусун цев вачӀани кисайилего, дов чи зуду гӀоду вахъун аэропорталда гӀоду рещтӀе тулар кӀигояс кӀегъажалалъун варччун. Кинаб бугеб тӀадегӀанаб? Фикъиял тӀухьдузда щибилан хъван бугеб? ГӀалимчиясул яс куфу йигила гӀалимчиясул васасе. Бищун кӀудияб куфулъун гьеб рикӀкӀулев, жакъа гӀалимчи цо динияб цӀаруда гьечӀунани, хӀунччулъгицин гӀадамаз цинги гьечӀевлъун рикӀкӀула. Ще, гӀарацги хъулухъги гьечӀеблъидал гъосул, амма диналъ куфу бугищ гъосул? Бугеллъидал, тӀухьдуз гьедин щиб мухӀан хъван бугеб? Жакъа киниясалъулха къимат бугеб? Кисай бугеясалъул. Лемузен бугеясалъул, Лексусалда улеясалъул, гурищха? Гьелъул буго къимат. Гьелъ ГӀумар асхӀабас абу, радияллагьу гӀанхуяс: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Нилъ ругила исламалдалъун тӀадегӀан Аллагьас гьарурал гӀадамал, ислам гуредалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал, нилъ Аллагьас гӀодорегӀан гьаризе ругел. Гьелъ нилъер мода буго, цо гол цуяс кьабунани, миллион кьула гъосие. Гурищха? Амма мадрасалда цуяв вугони Къуръан малъулев, коробкаги цебелъун бакӀаризе ккола досие муцӀрул харж. Кколариле? Кинаб диналъул нилъеца бицулеб? ХӀакъикъаталда ХӀасанул Басрияс абураб рагӀи ккола, радияллагьу гӀанху, жинда гӀадамал рихьанила, дозда нуж рихьун рукӀараани, доз абизе букӀарал щетӀабин абун нужеда дол рихьун рукӀараанани, нужеца доздаги абизе букӀара мажанинал абун. Мажанинал абун. Гьеб ккола салафу-салихӀунал заманиялъ абураб жо, нилъер заман бициларо 14 векалъ хадуб замах. Цинги гьединаб жо, вацал, нилъее кӀудияб нигӀмат буго нилъ бусурбабилъун рати. Дагъистаналъул халкъалда кида чурдезе лъараб? Дагъистаналъул халкъалда чурдезе лъана нилъ дол асхӀабзабаз исламалде ахӀараб къуялъ. Дагъистаналъул халкъалда кида лъараб хъураб хъвечӀелда гьоркьоб батӀалъи гьабизе, доз исламалде ахӀараб къуялъ. АхӀизегӀан нилъер умумуз абураб дозда болъуни бутӀрул ругин релълъулел гьал ккун лъугӀизегӀан тейинаб. Гьел наслабазул наслаби руго нилъ дол асхӀабзабаз гӀадамал лъугьинарурал. ТӀокӀалъ нилъее щиб нигӀмат кьелебха? Щиб кьелебха? «من لم يشكر الناس لم يشكر الله». ГӀадамазе шукру гьабуларес Аллагьасеги шукру гьабуларин абун, къасе къачӀечӀого нилъ рукӀизе ккола, رضي الله عنهم أجمعين، رضي الله عنهم أجمعين, асхӀабзабаз Аллагь разилъагин дугӀа гьабулеб. ТӀокӀалъ нигӀмат нилъее кьезе рес бугебе? Гьел асхӀабзабаз гурищ нилъеда малъараб къуйл щуго нуха каки чуризе, хӀатӀал чуризе. Гьел асхӀабзабаз гурищ нилъеда малъараб 25 нух Аллагьасе сужда гьабизе? Гьел асхӀабзабаз гурищ, гьезул баракаталъ гурищ нилъер бетӀерги хӀалтӀизабураб, ракӀги хӀалтӀизабураб? ТӀукӀалъ нилъее щибха? Гьединан гъинги бихьун, нилъее гьез бусун бачӀараб тӀутӀ бусун, нилъеца хьутӀамусун кӀкӀалахъе реханани, нилъеда щиб баракат лъелеб? Лъезе бугебиле? ГьечӀеблъидал, амма бугищ нилъеца къимат гьабулеб, амма дица абула гьечӀин. Дун кӀалалъухъ балагьуларо, нижедасан щул кин-киниги щвезеги щоларо. Ну щулеб щул неца кьариялъула. КӀалалъухъ балагьунгутӀиялъ магӀна неца гӀемер абула. Бокьараб шагьар Махачкала бусе, Хасавюрт бусе, Буйнакск бусе, гьаб кӀаласа докӀващаданани, кинаниги реклама бир гъурщида хурхарал. Гъурущ, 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 гъурущ. Аварагас абухъе: «تعس عبد الدينار والدرهم», динар-диргьамалъул лагъасул талихӀ къванинаб. Ана цониги гьеб дуниялалъул цинги хъвай-хъваялда аскӀоб, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, нуца вацлъи цӀуне, нуца зулму гьабуге, нилъ вацал руго, я яцал, нуж нечун рукӀа, цониги хъвараб нужеда бихьули? Кибха гъо бугеб? ЦӀар киназего букӀине: Магомедов Магомед, Магомедов Ахмад, цинги фуланов, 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 фуланов вукӀина. Амма сурат гьечӀо. Гурищха? Сурат гьечӀо. Машгиталдаго къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде чи дагьлъуйлу, цӀикӀкӀуйлуго машгит гӀарац бугелъидал, цӀар къвара-къвара аскӀираилуго гьанжигъо. Ще, кӀудияб лъара гӀака бугуна бечӀчӀулеб, цо-цо нису гьадина хьвамачи, щиб бугеб Макказе, хӀанчӀазе. Дорарама жаниги рачӀис ккеларищ гъоц? Ккеларищ рачӀис? 25 нух гьечӀун, цо кӀиго нух гьайги вачӀиз белагро, беларищ вачӀизха? Кьуму Аллагьас гьахълъих. Москвалдаса гьенир жугема дур гӀадамал руган гьуурул хисарал, печенал хисарал, цогидасулъура почкаби хисарал, гьедин унтун халкъ бугема Аллагьас гьахълъиялда тарав чи. Мадугьалихъги вугемахалъ, «ХӀайя гӀала салат» абура маха вачӀуларев чиясул щиб иманги динги гьари букӀинах, нуецаго бицех. Щиб иманги динги букӀин. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабиз. Амма нилъеда лъазе ккола, 73 сона къазеги къа нилъ риччан тана Аллагьас имтихӀаналъ, хӀалбихьиялъ, хӀежги рагьана, амма шукру гьабичӀунани къазе руго нахъеги додинанго. Доб тӀегь букӀула, радал рагьула доб, къасе къала доб, бецӀамагь къала доб. Нилъеца общество бецӀамунани къазе руго нилъ. Къарамах гӀайиб, нилъеца Сталиниде реханиги, Лениниде реханиги, Берияде реханиги гӀайибалъул бутӀрушал кколел нилъго. «إذا عصاني من يعرفني», дун лъалев дие гӀасилъараб махалъ, «أسلط عليه من لا يعرفني», лъаларев тӀаде тӀамулинав.